Amiguitos, soy Gabriela Chenin, que les voy a hablar de maltrato animal. Las personas tienen que cuidar a los animales. El maltrato animal es la cosa que no se debe hacer con los animales. Los animales tienen vida como nosotros. ¿Por qué los maltratamos? El maltrato animal es algo muy malo que no se debe de hacer. Así que, chicos, todos miren y no comprendan algo. No hay que maltratar a los animales.